Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol pour sa Mardi le 28 Out. Nou konmans avek gran tit. Zofisye IDC in zwenn avek fanmir sa kat manm lekipaz ki ti lo sa bato Seahorse ki ti pran dife pros avek zil Coëtivy e ki ankor manke. Lotorite konsernen pou zwenn demen bomaten pour deside ki lot letap pour esey tir sa bato Kenyan ki'n lo brizan dan Park Maren Nasyonal Sainte Anne, pardon. En resers avek led FAO i ekspekte konmanse byento pour konnen si bann later lagrikiltir ki annan isi pe ganny byen servi. E gouvernman Britanik i dir ki in ganny akize pour menas enn son alye pros dan en dezakor diplomatik lo desten en pti larsipel stratezik dan Losean Endyen. Nou aprezan al lo bann detay. Ozordi, zofisye IDC in zwenn avek fanmir sa kat manm lekipaz ki ti lo sa bato ki ti pran dife pros avek zil Coëtivy e ki ankor manke. Demen pou annan en lanmes kot Katedral Immaculée Conception pour sa bann manm lekipaz e osi an siny solidarite avek zot fanmir. Dapre Sef Egzekitif IDC, sa bato ti vo 8 a 9 milyon roupi. Msye Glenn Savy i dir ki sa bato ti an bon eta e ki son lekipaz ti konpetan pour fer sa louvraz. Msye Savy ti pe koz dan konferans lapres ki i ti fer yer, apre ki i ti'n sorti Coëtivy pour al evalye sitiasyon. Seahorse ti en bato kargo ki kapab mont lo lans letan mare i o. Sa bato ti pou Labriz Silhouette e se IDC ki ti pe administre li. I ti pe servi sa bato pour anmenn kargo lo zil e an retour i pey Labriz Silhouette pour servi sa bato. Sa bato ti pran dife Dimans granmaten dan fernwar letan i ti lo mouyaz anviron 200 met avek Coëtivy, kot i ti pe esper lanmer mont pour al debark son kargezon. Ziska prezan, kat son manm lekipaz i ankor manke. Sa i Darren Morel, Nigel Fanchette, Norcy Serret e Sri Lankan AVR Prematilaka. Sel manm lekipaz ki'n reisi sove i Glenny Gappy ki ti sot dan delo e naze ziska ki en bato ki ti baze Coëtivy menm ti anmas li. Me ki'n kapab arive avek sa kat lezot? Kestyon ki medya ti demann Sef Egzekitif IDC dan en konferans lapres yer. Sel keksoz ki nou kapab dir, se ki i annan de manm lekipaz ki'n sot dan delo. E sa ti ganny konfirmen par enn bann manm lekipaz ki nou'n rescue, sa nou sir. Bann lezot manm lekipaz, zanmen nou pou kapab konnen whether zot in ganny sa sans pour sot dan delo ou si zot in sey mannevre bato e zot in pri dan bato, we as IDC will never be able to pour determine sa. Msye Savy i dir ki manm lekipaz abor sa bato ti konpetan pour louvraz ki zot ti pe fer e zot in menm ganny formasyon an ka ki annan en dife abor. I dir ki abor bato li menm ti annan bann mezir sekirite an plas anliny avek regilasyon Lazans Sekirite Maritim, SMSA, e norm enternasyonal. Toulezan bato i fer en survey, SMSA i vini, por i vini fer en survey sa bato. E ler zot satisfe ki bato i an bon eta, zot donn ou sertifika, e evidaman avek sa sertifika ou al fer ou lasirans. Tre spesifikman, se ke sa bato ti toutafe an eta pour li fer sa vwayaz. Bato ti ekipe pour firefighting, bato ti annan son full complement of life raft, life jackets, et cetera. I annan en keksoz ki mon kapab konfirmen, akoz nou pti bato, ler i ti ariv obor bato yer, nou vwar ki life raft ki enstale lo gro bato i ankor la. Wi, in fonn, et cetera, me i ankor dan son pozisyon. Donk, i vedir ki life raft pa'n ganny deplwaye. Eski si ler zot in sot dan delo, zot in pran en life jacket? Larepons se nou pa konnen. Se en kestyon ki mon ti demann sa lekipaz ki ti sove, akoz ler nou ti anmas li dan delo, i ti napa life jacket, nou ti demann li, akoz ou pa ti pran life jacket, akoz ti annan de zot, akoz ou pa ti pran life jacket? Son larepons sete senpleman, dan sa moman ki ler nou'n leve, nou'n vwar dife, i ti entans, nou pa'n ganny letan fer li, zis nou'n sot dan delo. Son lekipaz ti sertennman kalifye pour anmenn sa bato e Zot ti annan leksperyans, e se en travay ki zot fer tou le semenn. Yer bomaten, letan loperasyon sekour ti repran, zot ti vwar ki sa bato ti nepli la, aparaman in koule. Sa ki pe ganny dir dan lanmer tre fon, me eski sa i vedir napa nanryen ki kapab ganny fer pour al retir sa bato? 1500 a 2000 met, non. It's not possible. Amwen ki ou annan vreman bann mwayen sofistike, me zeneralman, mon okouran ki okenn salvage operation ki desot, ki dan sa bann limit, nou'n vwar sa dan bann gran aksidan avyon, et cetera. It's not possible. Avek en morso levidans kle sa trazedi ki manke, sa bato, ki lefe sa pou annan lo lanket ki lapolis pe fer? I pa pou en lanket ki pou neseserman fasil. Me selman sa ki lapolis i annan pou fer, an relasyon avek nenport ki lanket nou pou bezwen fer. Nou pa pou les okenn, any stone unturned, as far ki nou kapab arive avek nou lanket, nou pou proceed. Sa bato ti pe anmenn komodite pour bann dimoun Coëtivy kot i annan en progranm reabilitasyon prizonnyen ki pe ganny enplimante laba. Dapre Msye Savy, parmi son kargezon ti osi annan dyezel ki servi pour fer marse zenerater e bato lo sa zil, benzin pour masin outboard e Jet A1, sa i petrol ki avyon i servi e ki ganny garde lo sa zil an ka ki annan loperasyon resers e sekour ki bezwen ganny fer dan lanmer dan sa rezyon. La ki sa kargezon in detri, eski zabitan e aktivite lo sa zil pou ganny afekte? Bann zabitan lo zil, ki swa lo nou kote ouswa lo kote prison authorities, zot napa okenn mank manze, et cetera, akoz ou stok manze, zeneralman, i pran en pti pe, menm pli, en pe pli lontan ki larive en bato, e nou ava ganny posibilite pour nou anvoy en lot bato, si pa sa semenn menm, dan semenn ki pe vini pour al ravitay zil. E dezyenmman osi, zot ankor annan ase fuel pour fer marse zenerater pour ankor en pe letan. And nou ava fer rantre en lot bato laba avan sa stok fuel i fini. Dapre Msye Savy, Seahorse ti vo 8 a 9 milyon roupi. Sa bato e son kargezon ti asire. Loperasyon resers son kat manm lekipaz ki ankor manke ti arete yer, me dapre Msye Savy, i annan en bato militer ki ankor laba e zabitan lo zil Coëtivy in ganny demande pour fer patrol toultour zil toulezour an ka ki sa bann dimoun in tonm lo lans. Lotorite IDC in zwenn fanmir sa kat manm lekipaz bomaten kot zot biro lo semen Latanier e IDC in organiz lanmes Katedral Imakile Konsepsyon demen midi pour bann manm lekipaz sa bato e osi an siny solidarite avek manm zot fanmir. Bann lotorite konserne pou zwenn demen bomaten pour deside ki lot letap pour esey tir sa bato Kenyan lo brizan dan Park Marin Sainte Anne. Diamond Ace ti mont lo brizan Vandredi pase. Depite Sef Egzekitif Lotorite Por, Egbert Moustache, in konfirmen ki en lekip in reisi mont abor ozordi, kot zot in tir portre bann domaz ki annan, ki zot pou analize demen dan sa rankont. Zot in konfirmen ki i annan set dimoun abor, senk Kenyan e de Koreyen. Direkter Zeneral Ladministrasyon Sekirite Maritim, Joachim Valmont, i dir ki kaptenn pe gard son desizyon pour kit bann manm lekipaz abor. Bann lotorite konserne ti pou zwenn avek propriyeter bato ki ti pou'n ariv dan pei apremidi ozordi, me avyon in ganny retar e i ekspekte prezan dan sa rankont demen bomaten. Minister Lagrikiltir i ekspekte konmans en resers lo bann later lagrikiltir ki annan Sesel pour regarde si zot pe ganny byen servi e sinon zot pou met bann polisi neseser pour adres bann defi. Lorganizasyon pour Manze ek Lagrikiltir, FAO, in donn Sesel en sonm 2.35 milyon roupi pour konmans sa proze. FAO pou osi asiste Sesel avek bann eksper ki pou donn formasyon bann travayer Minister Lagrikiltir pour fer sa travay. Minister Lagrikiltir, ansanm avek Lorganizasyon pour Manze ek Lagrikiltir, FAO, i annan plan konmans en evalyasyon lo tou later ki'n ganny rezerve pour lagrikiltir, pour konnen ki mannyer sa bann later pe ganny servi an se moman, si sa bann later pe ganny servi o maksimonm, e zot osi annan lentansyon travay lo en lalwa ki pou protez bann later lagrikiltir. Sa travay pou posib atraver en donasyon ki FAO in fer, lavaler 165 000 dolar Ameriken, ki ekivalan 2.35 milyon roupi. Sa i tonm dan kad en lagreman ki Sesel ti gannyen avek FAO an Fevriye sa lannen, kot FAO ti agree pour asiste Sesel dan 12 diferan domenn. E yer, Minister responsab pour Lagrikiltir ti sinny en lakor avek FAO pour konkretiz sa premye letap kolaborasyon. An se moman, i annan 800 ektar later lagrikiltir Sesel. E Minis pour Lagrikiltir ek Lapes, Charles Bastienne, in dir ki zot bezwen protez sa bann later otan ki posib, e son minister i anvi asire ki atraver sa proze, en lenvanter i ganny fer lo teren pour etabli litilizasyon egzakt tou sa later. Dapre nou estimasyon ki nou annan konsernan later lagrikiltir, nou pe panse pour dir apepre 40% nou bann later lagrikiltir ki pa pe neseserman ganny byen valorize. E se pour sa rezon, avek en nouvo plan konpreansiv lagrikiltir ki nou pe vin avek, nou pe fer sir pour dir otan ki posib, tou nou bann later pe ganny servi tou zot maksimonm. E non pa ki serten dimoun ganny allocate later, nek dir zot pe lo later pa neseserman pe devlope. E evidaman avek aprouvasyon Konsey Minis, nou ekspekte pour dir pou annan bann aksyon ase sever ki nou pral pran avek bann dimoun ki pe asiz lo later lagrikiltir pa neseserman pe devlope. Dokter Patrice Talata Koukam i en reprezantan FAO. I dir ki pandan 5 an in vin isi, in vizit fermye lo Mahé, Praslin ek La Digue, e in vwar ki later lagrikiltir i rar, e i okouran ki annan konpetisyon pour later. I ti fer referans avek sa 50% later Sesel dan rezerv nasyonal. In osi mansyonnen ki plis lotel pe ganny konstri e bokou touris pe vin isi. E i dir ki i enportan ki Sesel i annan kapasite pour nouri sa bann touris. In osi dir ki lenportasyon manze Sesel i plis ki 70%, e si gouvernman i kapab evalye e idantifye sa bann later ki disponib pour donn fermye, sa i a permet pei ogmant prodiksyon manze. Me avan ki sa legzersis i kapab konmanse, zot bezwen fer serten formalite, e i endike ki legzersis i ekspekte konplete dan 12 a 18 mwan. Now the program has been signed now, and usually when the program is signed, now we'll expect the minister to appoint a national project coordinator, and once I receive the nomination from the minister, then we can plan for a launching workshop. And usually the program will start with a launching workshop during which the teams from the government and those from FAO will meet to discuss the planning, because the program will be put in place, will be implemented maybe for 12 or 18 years. So the team need to meet and plan for the implementation. We also need to hire some national consultants. So because those who will be hired as national consultants, they are more knowledgeable of the national context, so that they will be working with the FAO staff for the implementation. And this will also help to build the capacities of those national consultants, but at the same time for the staff of the ministry. So in terms of the timing, we will wait until we have the nomination of the national project coordinator from the ministry. Ver milye Septanm sa lannen, gouvernman pou lans plan konpreansiv pour lagrikiltir pour donn plis valer ek proteksyon later lagrikiltir. E FAO, ansanm avek Lasosyasyon Indian Ocean Rim, in organiz en latelye 3 zour avek bi amelyor bann diferan fason ki bann pti leta zil ki pe devlope i fer komers avek zot pwason. Sa latelye pe fer anba tenm Effective Fish Trade and Sustainable Development for SIDS, oubyen komers efektiv avek pwason e devlopman soutenab bann pti leta zil ki pe devlope. Lendistri lapes i dezyenm pilye lekonomi Sesel. Alors, lorganizater sa latelye i vwar li enportan pour fer sir ki bann mezir komers ki an plas i benefisye bann pti leta zil, enkli Sesel. Zisteman, sa latelye ki'n konmanse yer pe donn Sesel e lezot pti leta zil an devlopman oubyen SIDS loportinite pour fer lesanz lo sa size e rod fason pli efektiv pour tir maksimonm benefis avek pwason. Sekreter Prensipal pour Lapes, Jude Talma, i dir ki sa latelye pou ede redwir serten defi ki zot pe fer fas avek. annan bann information, bann sharing of information among bann diferan SIDS pour ki nou vwar ki bann challenges ki zot pe face. E an partazan zot bann leksperyans, so it's a lesson learned path ki FAO will come up with. Me selman, apre sa workshop, FAO pou vwar tou sa bann challenge ki bann SIDS pe face, e ki zot pou provide sa bann pei avek technical assistance pour kapab overcome sa bann challenges. I fer premye fwa ki en tel aktivite i ganny organize. An tou, i annan en douzenn pei sorti dan Losean Endyen, Losean Atlantik, Lanmer Mediterane ek Lanmer Sid Lasin ki pe pran par dan sa latelye. Enn parmi bann organizater, FAO, i dir ki pandan sa latelye, zot pou kouver diferan topik ki pou ede amelyor sistenm komers pwason lo en baz endistriyel ek artizanal. The aim of FAO with this workshop is to provide updated and critical information on major issues affecting fish trade, providing input on new and innovative solutions within general framework of sustainable and legal production. An effective and inclusive debate during the workshop is fundamental. All participants here are invited to provide information and identification of new issues, even at the premature stage, with potential impacts on the trade of fish and fisheries products. Se ti Minis pour Lagrikiltir ek Lapes, Charles Bastienne, ki ti ofisyelman ouver sa latelye. Minis Bastienne in dir ki pwason ki ganny eksporte par bann pei SIDS i annan plis valer ki bann ki ganny lapes par bann pei ki pli devlope. Me sa pa vedir ki napa lezot problenm ki zot pe fer fas avek. Today, SIDS are faced with many challenges and factors that are threatening our marine stocks. Consequently, the basis of the prosperity of SIDS is fragile. These challenges and factors vary from climate change, wild stock which are under increasing pressure due to overfishing, open access regime, illegal, unreported and unregulated, that is IUU fishing and pollution. Msye Talma in osi dir ki sa latelye pou ede pou pli byen zer komers lo en nivo nasyonal ek enternasyonal. Bann dimoun ki pe travay avek progranm tretman, kontrol ek reabilitasyon pe swiv en sesyon formasyon avek bi ranforsi zot konpetans e fer zot travay pli byen. Se Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon ki'n organiz sa sesyon formasyon an kolaborasyon avek Lorganizasyon Nasyon Ini pour Drog ek Krim, UNODC. Sa latelye ki pe fer sa semenn kot lotel Avani Barbarons i enn dan en seri sesyon formasyon ki APDAR i organize avek son bann partner. I annan an tou kat progranm prevansyon ek reabilitasyon ki APDAR in enplimante pour ed bann dimoun ki servi drog. Progranm metadonn i form parti sa kat. Sa progranm ti ganny enplimante en pe letan pase e sa lazans i dir ki i annan apepre 700 a 800 dimoun ki pe servi sa bann servis. Nou'n tir en kantite marmay lo eroin, e sa i montre dan bann sirveyans ki nou fer, ki konsomasyon eroin in redwir konpare avek menm letan lannen pase. Me i annan en lot problenm. En lot problenm se ki dan plas eroin, nou vwar lezot drog ki pe antre, bann dealers pe sanz zot taktik akoz zot pe perdi en kantite larzan avek sa progranm metadonn. Zot pe fer vini kokenn e crystal meth. Parey ou konnen, tou dernyerman, toulede in ganny entersepte Sid Afrik e isi Sesel. So, i en realite, akoz dan sirveyans lirin ki nou fer avek nou bann kliyan, de pli zan pli nou detekte sa bann drog pli souvan. Sa formasyon alor i dernyen dan en seri ki'n fer pour bann dimoun ki pe lit kont drog dan pei. Konsiltan responsab pour progranm tretman UNODC, Lectrive Boyo Junet, i dir ki sa formasyon i enportan pour ranforsi konpetans sa group dimoun. Sa formasyon la pou donn zot kalib leksperyans, competencies, pour zot kapab retourn, kan zot retourn dan zot servis, zot annan added value, sa ki zot pou demontre, e zot pou kapab panse diferaman, koman zot manage zot resources, koman zot travay in partnership avek bann lezot organizasyon, e koman zot menm zot evalye zot, sa ki zot travay, sa ki zot pe fer. Zot kapab critically appraise sa ki zot pe fer zot menm. Kordinater proze, Fadi Banan, i dir ki progranm metadonn i pa ase pour rezoud problenm sa bann dimoun ki servi drog. Bezwen kantite counselling, zot bezwen dimoun ki konpran zot first of all, pour konpran ki zot pe pas ladan. Akoz en ta dimoun i krwar i konn eroin. Mon'n pas 5 an, 8 an dan eroin, la i annan 5 an mon pa servi, I still don't understand heroin. So, nou pa le en dimoun zis mont lo en TV vin dir mwan, mon kapab fer sa pour eroin, mon kapab fer sa. Akoz sak zour ki pase, mwan menm, mon personally, mon dekouver ki i ankor annan a huge aspect, ler mon al lo Gento, sa enn pe dir ou, problenm, problenm, problenm. Problenm i bokou konmsi, from the roots. Si nou pa pe tackle the roots, kantmenm mon pou donn li latizann, kantmenm mon pou donn li metadonn for 2 years, me si mon pa pe go in the person pour war vreman ki son problenm, akoz nou bezwen fer sa, i pa pou efektiv. Antretan, Dokter Patrick Herminie in demann gouvernman pour akseler zefor pour konstri en sant tretman rezidansyel pour bann dimoun ki depan lo drog, ki a kapab ed sa anviron 800 dimoun ki pe swiv tretman metadonn dan zot kominote pour ranplas eroin. Sa enn Praslin, parey ou konnen, ti en former juvenile prison. E i pa totalman adapte pour en sant reabilitasyon. E Cap Ternay dezorme, malgre ki nou, nou'n fini fer tou nou bout, nou'n fini fer tou sa ki nou bezwen fer, nou'n organize pour bann expert MLUH, ansanm avek nou bann travayer pour al Lido, Endonezi, kot nou sant reabilitasyon i baze plizoumwen lo sant reabilitasyon Lido, ki ganny vwar konman sant reabilitasyon pli modern e pli byen ekipe dan Lazi. Tou sa la in fini, rapor nou'n aprouve. Aprezan, i zis en kestyon gouvernman i konstri. Sa lazans i swete ki avek resours apropriye, sa bann dimoun a pli byen kapab delivre lo sa progranm. Anviron en karantenn dimoun ti al kot Minister Lasante pandan wikenn pour donn disan dan en kanpanny ki Lions Club Seychelles ti'n inisye. Zot ti'n lans lapel avek plizyer departman pour asiste Lazans Swen Lasante ogmant zot rezerv disan. Bann volonter ki ti pran par ti sorti kot Departman Lapolis. Ti osi annan bann partisipan, bann travayer etranze ki anploye avek enn de lakonpannyen konstriksyon Sesel. Responsab kot sant transfizyon disan kot Lazans Swen Lasante, Prosper Kinabo, in dir ki zot in kapab kolekte antou 33 unit disan. I dir ki sa i rezonab e satisfezan ler zot konpar avek kantite dimoun ki ti kalifye pour donn disan sa zour. Msye Divi Sharma, ki i Prezidan Lions Club Seychelles. Today's activity is very important for us because our target is that we want to save some of the precious lives which we get through the blood transfusion. And we feel that such a noble act, it's good for the society because one, apart from saving your life, we get to check, to know our status of our health, which is very important, our hemoglobin content, how we are doing. At the same time, we feel that normally people, a lot of people have fear in their minds that by donating the blood, there might be something which they are not expecting. So I think when you donate a blood, you get a lot of confidence in yourself, and should an emergency arise, you are basically ready to face that situation. Granmaten, in annan ankor en vol transpor kot en lakour Vilaz Pascal. Sa voyaz ti kot lakour en santer Seselwa, Ras Ricky, ki son vre non i Ricky Sultan. Sa loto, ki en Hyundai i20 nwar, i pour konpanny Ras Ricky Natasha May. Voler in rantre anndan kot zot letan zot ti pe dormi e in pran lakle sa loto e en kopi lakle transpor Ras Ricky. Sa vol in ganny rikorde lo kamera sirveyans. Sa i swiv en lot vol transpor ki ti arive dan menm rezyon anviron 2 semenn pase, e osi de lezot transpor ki ti ganny vole kot erport anmenmtan. Propriyeter sa transpor, Natasha May, in dir ki i devret annan lalwa pli sever pour bann lenstans parey. Lo son kote, konpanny Natasha, Ras Ricky, in dir ki en keksoz parey pa akseptab. Mon ti la anndan, pe dormi normal, dan bann 5 er bomaten koumsa. Dan bann letan nou tann lisyen pe zape, be wi, dan bann ler koumsa, 5 er, 5 er mwen 10. Ya, si mon pa'n leve, ou konnen, si mon pe ganny, mon pe, dernyen ti letan mon pe chill, mon pa pe soz. Be lisyen in zape, in zape, be apre, i zis ki minit apre, tann loto pe leve, tann enn de bann debri pe leve, in fini tar. Bonnonm pe fini pran lakle, in fini pe ale, tou. I pa normal. Mon pa krwar ki bann dimoun ki zot bezwen vin fer sa konman en pastan ouswa en karyer isi dan nou pti pei Sesel, i pa normal. Nou pa'n zanmen deal avek. Mon menm demande si nou annan en polisi dan bann lasirans ki pe kouver bann vol, bann dimoun ki pe ganny vol loto, ti annan Madanm Talma, en pe semenn pase, lo airport ankor, zot in vol ankor, sepa mwan, i10, en pick-up, sepa ki lot. I pa normal sa bann deal, ou pa kapab koumsa, nou tou, nou pe rod en fason pour fer. I annan keksoz ki fodre pa ki sosyete i tolere, ouswa, mon krwar lapolis fodre en pe pli aktif lo sa kote. In annan en aksidan kot ronpwen Plaisance bomaten. Sa aksidan ti ariv ver 9h30 bomaten. Dapre en temwen, Jean-Yves Joseph, en bis SPTC sorti direksyon La Misère ti bat dan en pick-up devan li. E sa pick-up ti bat avek en moter. Ti napa blesir grav dan sa aksidan. Par kont, sa ti kree en bon pe konzesyon. Bann zofisye lapolis ti la pour deblok semen. Dan mon pwennvi pour mwan, ou pe gete sa drayver bis li menm, i napa tor. I ti pe pran semen pour li al direksyon anvil. En loto in koup devan li. I pe pez fren, fren napa fren, glise, in bat dan transpor. E in al rann lapel dan en pe dibwa. Apre dibwa li menm in tonm dan lwen lakaz. Sa bis in bat lo en pick-up, apre sa pick-up in bat lo en moter, and then ti annan en bis ledikasyon ki sa bis SPTC in bat ladan. Sipor pour lekonomi ble, sekirite maritim ti parmi size konversasyon ki anbasader Larepiblik Kore pour Sesel, Lim Hun-min, ti fer avek Prezidan Danny Faure State House bomaten. Sa anbasader ti'n al prezant son bann dokiman akreditasyon. Anbasader Hun-min in dir ki sa rankont in osi en fason pour vwar ki mannyer le de pei kapab amelyor korperasyon ki egziste ant le de pei. I krwar ki dan sekter tourizm ki le de pei kapab fer nouvo korperasyon. This is my first visit, and this was the first meeting with the president. At this stage, I don't have any specific points, but if I can mention about the tourism, now the Seychelles is, I mean, very, very popular, the destination for the newlyweds couples in Korea. So, about 10 years ago, there was, I mean, less than 100 couples, but now the more than 2,000 couples are traveling for their honeymoons in here. So, I think, I mean, that's gonna be the very good start for increasing the cooperation, the tourism between two countries. E pour termin sa bilten nouvel,